Onde mande dapat minan tubuh pemalih mana. Lalu kalau sekarang jual. Onde mande. Oh pacar kau din jagon kau mah. Nyo sanang saya di rumah ni kau nyo. Mande. Jadi. Oh jadi. Aku pun mah kangen. Oh jadi. Mana pada ngantuk bro kalau ngadu ha. Oi, anak cari anak lawan dua anak lalu kalau sekarang jual cari kerja lu tu. Yo lah cari kerja apa yang kira bujo barat siapa? Mande. Banyak sari kawinan nak dijual mama. Mande. Ya kan. Oi Sidi usah lalok kalalok juo. Carilah Sidi, oi Sidi iyo karajo. Anak Sidi Allah baduo. Cie jantan cie laki-laki. Anak Sidi Allah baduo. Cie jantan cie laki-laki. Lalok kalalok saya kerja Sidi kau. Bukan denai oi abang male karajo. Cari karajo onde ba sabana susah. Pai ka sawah den takwi ilinta. Jadi supir bus setokar mamata. Pai ka sawah den takwi ilinta. Jadi supir bus setokar mamata. Onde mande. Banyak dah rasa Sidi mah. Rasa pemalih Sidi kau. Mande. Aku lebih ke sawah bagai mah. Atu mah. Yo tak kulita mah. Hei ya. Usahlah Sidi banyak alasan sajo. Katakan sajo oi Sidi malih karajo. Beko tani ayo cucu apa inyo sadang kancang balanjo. Beko tani ayo cucu apa inyo sadang kancang balanjo. Ko iyo abang maraso himo. Tolonglah bantu denai bang jo modal sajo. Usah abang mangecek sajo. Ko iyo ibu ka cucu baduo. Usah abang mangecek sajo. Ko iyo ibu ka cucu baduo ba oh ya. Apa kata Sidi? Yo tu tolong lambo dapat di modal jual sawit tu bagai. Wah sawit kan dijual. Yo tapi apa sayang cucu pak mah. Iyo memang iyo sayang. Indah mungkin lo orang turun lagi ke Sidi tau. Yo kan guna untuk anaknya cucu abahnya pak. Mande le tahu Sidi tak? Sampai balik anak dan Mas Sidi. Tu? Atu nak kira sawit ke Sidi separuh. Tu gimana? Mande. Biar turun Sidi kau mah. Banyak sar pengawinan anak dan Sidi tahu Sidi tak? Biaran mangko pikiran. Mande. Depan laki nak ada jalan. Oh nak sabar. Bukan apa oi Sidi nak namuh membantu. Pitih tu bana jo apa nan sadang paralu. Jo Sidi apa indah katuju. Ma ambil Sidi jadi minantu. Jo Sidi apa indah katuju. Ma ambil Sidi jadi minantu. Allah dia nak nanti oh. Manga itu apa katokan kini. Dan ambil anak apa jadi dini. Pulang Karajoyo sampai pagi. Karajo denai jadi penyanyi. Pulang Karajoyo sampai pagi. Karajo denai yo jadi penyanyi. Leto ba artis ko ba artis. Artis ternama. Ayo ya. Baknya begitu kamu ba. Ampang gadar tisang. Yo lah. Jadi artis ko ada pak mah. Di mawat terkenal pak. Yo. Iyo pani yang apa kabake Sidi. Sidi banggakan Sidi seorang penyanyi. Penyanyi kau pulangnya pagi. Kadang dak pulanglah 3 hari. Penyanyi pulangnya pagi. Kadang dak pulang yo 3 hari.
pipi nyampang kok tak kenal denai ko nanti yo nan kasanang anak jo bini nyampang kok tak kenal denai ko nanti yo nan kasanang anak jo bini. Anak itu dah Siding. Ya pak. Kini biarlah. Pado Sidi cari lo nak pak. Biarlah. Barang modal nior je Sidi. Oh, atu yo pak. Tu deh dulu nak pak ngetip deh tu. Mandi. Mana ada kau menyasar mungkin modal menjaga mah. Ayolah, jalan Sidi nak baru. Barang perlu modal Sidi. Ketek je pak. Barang. 2M. Woi, banyak lah. Iya tapi pak, muah magih tadi. Mandi yo. Kau 2M bagi Sidi minta ke pak mah. Gini ni tu lo. Cari salah nak pak lah. Wah, jadilah pak, binian lah pak anak batu. Jom Sidi kemas Sidi. Pulang lah. Jadi nak jom cari no lah. Jadi bagi modal yo untuk beli Sidi tu. Untuk beli organ. Organ. Iya. Lo ada. Organ beli saya. Ada. Ayo. Pokoknya cari nak pak dah. Ayo lah. Ini caren. Ini jajan cari no. Ibu anak dua ya. Ayolah.